Ekta mota Wapang Tia koi kena ase de. Utu mota para na comment kuri kena ase. Comment kuri kena ase, backward tribe. Hello, welcome back to my channel. Aji rati tu ami apni khan ke kiba ekta, etu ekjon manu para Tia Wapang koi kena etu para ama Naga manu ke insult kura tu etu la kotha kobo apni khan ke na. Kile tai tu plains na tai ki ase? Tai na tai Nepali ase? Ama Naga manu ke enika insult kura tu, ekjon para ekjon ke enika insult kura ba chukura tu bishi bia ase de. Tia Wapang na ki koise etu? Apni jani kena manu ke bi comments kuribo lage. Apni khabole tai ahi kena khai dise. Aman backward, backward kun etu manu ke koi thakibo? Nijor la talent ase to, ki ki hoile bi. Apni etu suku joli bole etu kam nai de. Etu janibi apni. Manu ke kile ena bad comments de apni? Kun kun hoile bi ama Naga manu etu janibo lage de. Manu ke bad comments di kena apni kiba benefit pai naki? Manu ke ena kobole right nai to, kun kun hoile bi. Nijor para ki pare ase, Isor para kun kun ke hoile bi talent di kena tai khan bi etu opor te tai khan bi ekdam confidence para ki ki hoile bi kuri ase to na. Apni etu kobole right nai to, kun kun hoile bi etu janibo lage. Nijor Naga manu para Naga manu ke enika insult kura to apni kun ase? Ena nokuribo lage. Tia Wapang na ki koi ase? Apni ki la tribe hoile bi manu ke enika bad comments tu nadibo lage. Are, aman ekjon para ekjon ke support kuri bole la naam to apni kile enika manu ke comments bia bia kuri kena likhi kena berai ase etu. Etu karne apni etu change kuribo lage de. Ki ki hoile bi ami khan Naga manu sob manu etu janibo lage. Ekjon para ekjon ke insult kurile apni kiba profit pai ase naki? Ha? Ena nokuribo lage de. Kun hi Isor para na talent kun ke hi bishi di kena thakibo etu bi najane de. Kali tu kun hi bishi bhal hobo etu kobo napare de. Future la bi bhabna kuri kena aman sob manu kotha kuribo lage. Nohole ki ki hoile bi comments khan bi misha mishi nalikhibo lage. Kile etu ajikali social media te tu ama khan ekta, ekjon duijon para sa nohoi to, all world para sai ase to. Tu manu ki bhabna kuribo? Nijor para nijor hisab nokura tu. Etu para ekjon na kun kun hoile bi bhabna nokuri kena koa para hi na, ki ki hoile bi tribalism hoile bi issue ki ki bi ulai de, etu karne kotha tu jani kena kuribo lage. Aji rati tu etu moi etu la sister ekta para koa la huni kena ami bishi mon bikha para apna ke etu moi bi message pathai ase de. Etu para kun kun hoile bi dusra time te tu ena nokuribo lage. Aman sob manu morom bachi, ekjon para ekjon support kura bachi kuri kena aman young generation khan bi enika support kura bachi kuri kena age jabole dibole la kam kuribo lage de. Nohole ekjon para ekjon ke enika bad comments khan ki ki khan dia bachi nokurile bhal hobo koina ami la tu apna khan ke janai di ase. Thank you so much. Aro moikhan next video te log kuribo. Bye bye.